بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. Báiyain, Suratul Qasasor 71 nombor ayat. Allaye hoóbar, Allaye hoódde tuñí hoói do, ó báiyain, hotá iín haré hoóbar de? Hár zomanar mazé manúic ókkol duniyair mazé ziín háyat loiyaré zindigi goré, háyat wala manúic iínoré hoóbar de. Aijja añára duniya yíanor mazé háyat loiyaré zibon zabon gorír, zindigi gorír, Allaye añáráre hoóbar de. Allaye hoódde tuñí hoói do, قل, tuñí hoói do, أرأيتم, ó manúic ókkol, tuáñra keén buzó? إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة. Zodi Allaye tuáñrar uore kiyamotor din foijjonto raite rait gorí dedde óile, من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم بضياء. Allar gair honó ilah asé né? Alla baade, Allar elawa ar honó ilah asé né, ze ilah tuáñráre ki gorí dibo? Foóñr aní dibo. Asé né honó? Ó báiyain, Allaye e sual yián gorá badde, yián hár yeke añára nizor nizor dilor mazé sual yiánoré felai. Allaye kiyamotor din foijjonto zodi raite rait gorí dedde óile, Alla baade, Allar elawa, Allar gair honó ilah asé né, zibáye tuáñráre foóñr aní dibo? La, honó hálotor mazé ói no fare. Alla baade ar uggúa ilah nái, zibáye foóñroré aní dit faribó de. Toh no faredde óile Allaye hoódde, أفلا تسمعون. Tuáñra dilor hán lagai diyaré Allar hotá iín tuáñra no kiyá funór? Allar hotá iín dilor mazé tuáñra golai kiyá no loór? قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة، إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. Allaye hoódde tuñí hoói do, أرأيتم, tuáñra keén buzó? Allaye tuáñrar uore kiyamotor din foijjonto dine din gorí dedde óile, Allar gair honó, Alla baade ar uggúa ilah asé né, zibáye tuáñráre rait aní dibo? ze raitor mazé tuáñra تسكنون فيه, sokunot goró, aram goró, óiranire dur goró. أفلا تبصرون. Tuáñra basarot kiyá no rakór? Suke no dekór? Akol no gorór? Ó báiyain, Allaye ze hotá iín hoór, añára háriyeke nizor nizor nofsor mazé sual iín félai. Nizor nizor nofsor mazé sual iín félaibólla Allaye añárar loiyaré hotá iín hoódde. Zodi Alla baade ar uggúa ilah zodi nai de óile, Alla baade ar honókiye ham iín gorí nofaredde óile, tóile tuáñra Allaye hoódde mor kitab kiyá nolor? Mor hotá kiyá nomanor? ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ومن رحمته, ar Allah híbar rahámotor bútottun, جعل لكم الليل, tuáñrálla raitoré gorí diyé de yían. Tuáñrálla rait banai diyé de, raitoré gorí diyé de. Yían Allar rahámotor bútottun, Allaye rahám goríyaré gorí diyé de. Din banai diyé de, din yían Allar rahámotor bútottun, Allaye rahámot goríyaré din banai diyé de. لتسكنوا فيه, taake tuáñra raitor mazé tuáñra aram gorí faro fán, óranire dur gorí faro fán. ولتبتغوا من فضله, ar dinor mazé Allar fodol ókkol talac gorí faro fán. Allaye tuáñrálla ze rizík ókkol raikké zominor mazé, e rizík ókkolóre talac gorí faro fán. Tóile raitor mazé aram gorí, dinor mazé Allar fodol ókkolóre talac goríyaré, ولعلكم تشكرون, taake tuáñra Allar cúkur gorí faro fán. Kitab ibá loi faro fán. Kitab ibáttun ayat ókkol buz loi, hedayot loibolla, nosihot loibolla, nosihot loi Allar hotá maniyaré solibólla. Allar hotá maniyaré sola, yíanor nam óilde cúkur gorá. Ó báiyain, Allaye hoto dhilla gorí gúrai gúrai hotá ókkolóre buzáiyaré hoór, kiyólla hoódde, taake añára insáne buzíbolla, Allar hotá iínoré buzíbolla. Alla baade kainator mazé Alla baade ar uggúa ilah nái. Allar kitab ibá baade ar uggúa kanun nái, ar uggúa nái. Yíanoré buzadde, yíanoré hoódde báiyain. Kintu añára Alla híbar fúañti, Alla híbar kitabor fúañti ar hodún, ar hodúnoré añára córik manilé felair. Allaye hoódde aññí gorí fari de, honókkiye gorí nofaré. Tóile ehón Allaye hoódde ki, ويوم يناديهم فيقول أين شركائي؟ فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟ Allaye hoódde endilla ekkán din aibó, zedin awaz diyaré hoó zaibó, أين شركائي, mor cúraka ókkol hoçé? الذين كنتم تزعمون, ziín tuáñra guman goijjíla cúraka buli hoi. Córikdar banai loila duniyair mazé. Ín hoçé? Háilla kiyamotor din Allaye fusár goríbou. Awaz diyaré fusár goríbou. Ó manúic ókkol, tuáñra ziín duniyair mazé mor kitabor loi córik gorí gorí mainníla, mor kitabor fúañti milai milai mainníla, ín hoçé? Ziín tuáñra guman goijjíla cúraka buli hoi. ونزعنا من كل أمة شهيدا، ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. ونزعنا من كل أمة شهيدا. Allaye hoódde, aññí hár ummotottún, hár ummotottún cúhada ókkolóre késiyaré niyalaiyúm. Cúhada, gobá, cákki, cóhid, hár ummotottún aññí cúhada ókkolóre kési niyalaiyúm, cúhada. فقلنا, fítin aññí hoiyúm, هاتوا برهانكم, tuáñrar barahín ókkol, burhán ókkol, dolil ókkol ano sai. Ziín tuáñra Allar kitab loiyaré milai milaiyaré mainníla, Allar loiyaré córik banai loila, duniyair mazé Allar loiyaré cúraka banai loila, iínor dolil ókkol ano sai. Ó báiyain, háilla kiyamotor din Allaye fusár goríbou. Dolil ano, duniyair mazé ziín tuáñra Hálekor kitab, e Kurán ibár fúañti milai milaiyaré mainníla, córik banai loila, iínor dolil ókkol ano. فعلموا, Allaye hoódde héttor mazé tará zani zaibógoi. Hon hotá zani zaibógoi de? أن الحق لله, hók Allar de híyan. Hók Allar mani, e Allaye zibá duniyair mazé kitab di feçáil, وأوحي إلي هذا القرآن, e Kurán ibáya Rosúlore hoó báiye, Rosúlore hoói di giyé, Kurán ibá mor torof nazel gorá giyé de, wohí gorá giyé de. E Kurán ibá, Allalla Kurán ibá, Allar kanun ibá hók de híyan hé woktor mazé tará zani zaibógoi. وضل عنهم ما كانوا يفترون. Tóile tará ziín eftera goijjíl kitab baade, Kurán baade, ar hodún din buli hoiyaré ziín tará eftera ókkol goijjíl banawoti goríyaré, banai banai, din buli hoiyaré banai banaiyaré ziín eftera goijjíl, híin hítarattú gaib ói zaibógoi. Ó báiyain, kitab ibá, أن الحق لله. Aijja duniyair mazé háyat tákite e hotá zaniló báiyain, Kurán ibá óilde hók, kitab ibá óilde hók. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Allaye duniyait táite hoóider kitab ibá óilde hók. Kitab ibár mazé honó cók cuba nái. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Kitab ibár mazé honó cók nái. Allaye dhak marer, هدى للمتقين. Muttaki ókkololla, zetará taqwa goróinna asé, ítaralla hedayotor kitab. Ítaralla hedayotor kitab, هدى للمتقين. Kitab ói, ibá óiye de hók. Ibá baade ar uggúa hók nái. Ar uggúa nái. Ar ekkán nái. Tóile ziín eftera goijjá, duniyair mazé Allar kitab ibá baade zedún eftera goijjá asé, وضل عنهم ما كانوا يفترون. Hítara ziín duniyair mazé eftera goijjíl, banai banaiyáre din buli hoói soillíl, iín hítarattú gaib ói zaibói. Ó báiyain, aijja duniyair mazé tákiti, háyat loi tákiti, kitab ibár mazé golo. Allar hotá iín nize nize buzí lo, nize nize buzíyaré, Allah híba honnúa de, Allah híbar cán hoto boro de, kitabottú zani lo, kitabottú buzí lo. Zodi no gorídde óile, háilla kiyamotor din afsús gorá foribó. Háilla kiyamotor din afsús gorá foribó. Háilla kiyamotor din tuáñre honikka basai no faribó. Ó báiyain, honokiyé Allattún basai no faribó, Allar azabottún basai no faribó. Háilla kiyamotor din tuáñr sual tuáñttú juab diya foribó. Zar zar sual tattún tattún Allaye sual goribó, ألم تكن آياتي تتلى عليكم. Ki tuáñrar uore mor ayat telawot gorá no za? Ó báiyain, Allaye kiyamotor din sual goribó. Héttor mazé añárattún honó juab no tákibo. Juab nái, la juab. Héttor mazé Allaye ki hoibó? وكذبتم بآياتي. Mor ayatoré tuáñra misá banai diyó de. ولم تحيطوا بها علما. Mor ayat, mor kitab ibár elomoré ehata gorí no loi, zani no loi, tuáñra misá banai diyó de. أم ماذا كنتم تعملون. Kitabor elom zani no loi, buzí no loi, tuáñra ziín amol ókkol goijjíla, iín ki amol goijjíla de? Hálla goijjíla de? أم ماذا كنتم تعملون. Ó báiyain, háilla kiyamotor din Allar sámne añárattún tíya foribó. Allaye fusár goribó, sual iín, ónorgán ónottú sual goribó. Hé woktor mazé ónor sualor juab doiya honikka no tákibo. Ó báiyain, hé hotálla aijja háyat tákiti Allar hotá iínoré buzí lo. Allaye ki hoódde? Allaye ki hoibólla saádde kitab ibá diyaré? Hé hotálla Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí loi, Allar hotá iín koumor hañsé tablig goríbolla Allaye añáráre toufik douk. Ar nizor kolobor toskiya, nizor kolobore nefak adde cirikottún, hár tamam buraittún nizor kolobore fak goríbolla Allah subhanahu wa ta'ala hár uggúa báiyaindóre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.